Iyo, iyo. Bia si Olek awak atau si Paku ka masuak-masuak jawi. Awas! Bamasuak-masuak sanak. Bawa-bawa jawi tu. Ah, tu ah. Ah, papan. Tadi dah bilang masuak tu, buat sekolah. Lah masuak. Tu tinggal. Sawah, sawah, sawah. Tinggal sekolah. Ha? Atu leh. Lagi santai nyo, Pi, tapi panek nyo malecek, ndak lari lah, ndak lia ya. Ha? Bagak lah panek nyo malecek ya. Napi tigo ni, pantai. Kawan ndak lari lah. Lia kan. Ado urang basawua tangah, kai. Anjawa kawan tu hantu ni ado. Ah. Anjawa dia mata lalu ado dapek nan sanu dia kan. Kalau cubo caliak anjang baa Pak Uli tu. Kalau caliak buka tu bates jawab itu mah cik Pak Uli dia. Ya. Tapi kalau caliak gari, caliak lah sini. Apa Pak Uli? Guru ka Ibu Laweh tu, ah. Ah, cek dah. Elok je lah. Dah, bambang dia dah. Tapi dah lepek, macik samo dah, cek. Cek dah, wah, balen sansan, abang nyo ko, cek nyo, wah, jauh sak, nyak nin ko, cek nyo, kan? Iyolah. Kenapa, cek nyo? Tapi hari ujan-ujan je nah. Kok ado tadi pasu ni yo. Hari ujan-ujan yo. Masuak-masuaknyo juo, ari juo patang rancak.